Za takve kao što ste vi više nema mesta za beznadežne slučajeve. Iako vi i dalje gajite nadu. Šta rade ljudi kad shvate da umiru? Kad nestane i ona posljednja nada da će se nešto rešiti, da će operacija pomoći, da će se pojaviti neki novi lek ili neki novi doktor, specijalista koji zna nešto više od ostalih. Neka lekovita travka od koje će se praviti čaj za imunitet, antioksidant. Nada najbolje greje dušu. Ljudi bez nade sede na terasi i greju se suncem. Samo kad nije oblačno, kad ne pada sneg i ne duva vetar, onda ni sunce ne može da zagreje bolno tijelo. Kao da već ne znam da umirem. Operacijom su mi izvadili matericu, ali kancer se proširio. Osjećam ga u sebi. Izjeda druge organe. Kreće se po mom stomaku kao mračna sena i odbrojava dane, sate, minute. Dok me ne bude zaposeo cijelu. Mrzim aljkavost. Neko bi se do sad već navikao na takve stvari. Prljave čarape ili mokre peškire razbacane svud po kući, smrad u kupatilu, smeće oko kante za đubre. Kad živiš sa 3 muškarca, moraš da se pomiriš sa tim da ćeš im zauvek biti kućna pomoćnica. Volim vrelu gorčinu jake kafe. Ono od koje ostaješ budan po cijelu noć. Takvu sam kuvala samo za sebe. Pariz, grad svetlosti koji su preplavili turisti. Imigranti im prodaju suvenire. Žičani Eiffel toranj, minijaturna crvena vetrenjača Moulin Rouge i trijumfalna kapija. Ja sam u njegovim godinama najdalje išla do Dubrovnika, kod tetke. Do rata sam je redovno posjećivala, ali nema magnet da to i dokažem. Samo sećanje, miris slane vode u nosu i sliku Stipa pred očima. Njegovo mokro telo izdiže se i spušta iznad mene dok me grli i ljubi. Nepomično ležim na tvrdoj i klizavoj steni pazeći da ne padnem. A kasnije šminkom skrivam modrice po telu nastale od trenja kože o oštre ivice. Da tetka ne sazna. Voda zna da čuva tajne, odnese ih u dubinu kao kamenje. Talasi ih pokrivaju kao grobari mrtvo telo u kovčegu. Kako bi bilo lepo sada plivati, kupati se dok se koža na šakama i stopalima ne smežura, a onda leći na pesak slana i mokra. Skrivati se od sunca koje prži, upijati njegovu toplotu dok se koža steže, svrbi i gori, ležati tu nepomično dok ne zaboli. Palić. Izlet sa koleginicama iz fabrike. Išli smo preko sindikata. Bilo je to nekih mjesec dana pre operacije. Prljavi WC i još prljaviji konobar. Naterala sam ga da opere svoju stvar pre nego što je ušao u mene. Otkako sam se razbolela, nisam mogla da privolim Gorana da mi priđe. Previše se plašio da me ne povredi, da nije uspevao da ga održi u funkciji dovoljno dugo. Sokobanja. Te godine, dok je Goran bio na lečenju, s decom sam otišla sama na more. Tražili su sopstvenu slobodu. Baš kao i ja. Moji prijatelji s
Smenjivali su se predamnom kao glumci u bioskopu. Debeli, mršavi, stariji, mlađi, lepi, ružni, neki slobodni, a neki možda i ne. Burme su skrivali ispod kamenčića šljunkovite plaže ili po džepovima šorceva jakih boja. Kao da bih ja zbog toga ustuknula pred tom igrom zavođenja. Govorili su da sam lepa kao kalipsa, magična kao kirka, zavodljiva kao sirena. Da će me povesti sa sobom gde god poželim. Kao da sam slušala šta pričaju. Ukus duvana mešao se sa njihovim poljupcima. Teret tela sa težinom talasa. Mešaju mi se njihovi likovi kao sokovi među nogama. Gledam kroz prljavi prozor i u daljinu. Iza crvenih muškatli vidim mirno more. Plavetnilo se prostire u beskraj. Struja ljuljka jedan brod. Na palubi stoji Stipe u kapetanovoj uniformi sa bijelo-plavom šapkom na glavi. Nešto govori. Pomeraju mu se usne, ali nisam sigurna šta iz njih izlazi. Čini mi se da doziva moje ime. Da, kažem hoću.